anhte gaw daw jau kaja tai na ni a myit masin gaw, kraw lawang gaw, Karai Kasang a mungga hpring ai masha wa a matu mara asak hka hpawk lu hkra nan, chyeju jaw ya lu ai, karum shingtau ya lu ai, shalan shabran ya lu ai, n-gun atsam jaw ya lu ai wa tai na matu ma, dai lam ni gaw anhte hta ra ai atsam marai, arawn alai ni rai nga ai. Ngwi pyaw kabu gara hpawm nat rai u ga law, tsawra hkungga ai, kamsham ai kashu kasha ni hte rau, KBC mu na online mungga shapoi ai lamang hta e hkrung ai mungga hte shang lawm lu ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ngai gaw Shata Bru Buga Hkalup Hpung a hpung magam gun sara num Maran Jat Seng re ai, ngu na yawng hpe shachyen dat ga ai law. Dai hpawm manap anhte rau sha, wenyi n-gun atsam jawm hkam la lu na matu, hkrung ai mungga npawt chyum daw ni hpe shawng hti na re. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 10 hpe hti na re. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai bajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu, ngu jang, Kolose daw kaba 3, daw kaji 23 hte e 24 hpe hti na re. Dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte nhtang hkam la na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung, masha a matu galaw ai zawn n rai, dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a kaja nga mu. Dai Madu Hkristu gaw nanhte yam nga myit dai. Dai Madu Hkristu kaw nanhte yam nga myit dai. Ndai chyum daw ni hte lakap nna, daw jau let jet ai sape tai ga ngu ai mungga ga baw kata hta e, anhte wenyi n-gun atsam jawm hkam la sa wa ga. Anhte kamsham ai kashu kasha ni a myit masin kaw lang kata hta sape ngu ai ga si hpe anhte galoi mung na ga na re. Anhte mung sape langai ngu ai kata hta e shang lawm ai ni rai ga ai ngu ai hpe mung dum hprang na re. Ndai sape ngu ai ga hta e ntsa lam hku na hpan amyu lahkawng hpe e mu mada lu ai. Nambat langai gaw, Hkristu Yesu hpe hkye la madu majing ngu nna hkap la kamsham ai ni, anhte ni i. Nambat lahkawng gaw, prat htum hkra Hkristu hta madat mara hkan sa na ngu myit dawdan da ai ni, ngu nna hpan lahkawng re. Prat htum hkra Hkristu hta madat mara hkan sa na, dai zawn e myit dawdan da ai hpan amyu mi nga ai re. Madu Yesu Hkristu chyawm gaw, dai ni anhte a matu shi nan daw jau hkam na sa ai n rai da, daw jau na matu she sa ai rai nga ai, ngu na anhte hpe tsun da ai re. Madu Yesu zawn, mungkan ga hta e daw jau na matu, anhte kamsham ai ni, anhte daw jau na mungkan, anhte galoi mung myit shang sha ra na re. Dai ni anhte lu na sha na bu na hpu na lam ni hte kyin dut nga ai, tinang a aye sha nambat langai tawn nna, anhte sak hkrung chye ai ni rai ga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta daw jau na ni gaw, anhte a grup yin mungkan hta byin taw nga ai lam ni mahkra gaw hpa baw re ngu ai hpe e myit shang sha na matu, nambat langai grai ahkyak ai re. Ndai lam ni hte seng na, laika buk langai kaw lu hti ai dai gaw, dingda America Red Indian mung na mungmwi langai re. Ndai gaw, hpa baw i nga yang, shanhte Red Indian amyu ni a mungmwi le i, masha hpe da Karai Kasang gaw hpan tawn da ai shaloi, nnan hpan ai hkying ten hta bungli hpa n galaw ra ai. Lu na sha na bu na hpun na ma n tsang ra ai da. Dai aten hta shanhte asak ma grai galu ai da. Machyi makaw ana hkya ngu na pyi n na ga n nga ai da. Lani mi na hkying ten hta Karai Kasang gaw shanhte hpang de sa kawan katsan sa yu ai da. Shi myit mada gaw, shi hpan tawn da ai mungkan shinggyim masha ni grai pyaw pyaw nga let sak hkrung taw na re ngu na, shi shadu ai re da. Rai timung, shanhte gaw pyaw pyaw n nga ma ai da. Shi hpan tawn da ai masha ni gaw, gali galaw lam ni, nang shoi nang sha lam ni, gumrawng gumtawng lam ni hte sak hkrung taw nga ai da. N pyaw ai namchyim hpe shanhte dai hku hkam la taw nga ai, pyaw ai namchyim hpe n tam ai da. Dai shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe yu nna, shi a myit hta gara hku myit la i nga, aw, dai gaw shanhte ni pyaw hkra n chye nga ai chyawm gaw, bungli n lu galaw na rai sam sai, shinggyim masha ni hpe bungli jaw na re ngu na, bungli galaw na matu i, bungli jaw dat sai da. Bungli hpe e n galaw n mai rai wa jang gaw, shanhte ni yawng myit hkrum wa na re, ngu na Karai Kasang gaw dai hku myit mada ai da. Karai Kasang hpang kalang yu wa yu ai shaloi gaw da, myi ru hpa rai taw sai. Bungli n galaw n mai re ai majaw ngu na galaw ai. Rai timung, uhpung ni garan garan na, kashun kashe, shada dingbai dingna jaw hkat, grau na gaw, shanhte a sak hkrung lam hpe yu yang, ga li ga law lam ni hte aten shama, pu ba na pyaw ai lam n nga ai, ngu ai hpe Karai Kasang wa bai sa mu ai da. Oh, Karai Kasang a myit hta gaw, ndai ni hpe gaw, asak nau galu na rai nhten, asak hpe loi kadun kau yang chyawm gaw, masha gaw aten n da ai, si chye ai hpe dum jang gaw, tinang a sak hkrung lam ni sharai wa na nhten nga na, sak hkrung lam hpe e grau na i, asak n galu ai sha kadun ai hku tawn ai da. Rai timung, bai kalang sa yu yang, grau sang taw nga ai da. Hpa majaw i nga yang, n-gun lu ai wa gaw gawng kya ai wa hpe n-gun ja ai ni grai dang sha hkat taw nga ai. Sak hkat nak hkat ai da, masha shada n chyu n tawng hkat ai lam ni law ai hpe mu ai da. I, Karai Kasang gaw shanhte hpe yu na i, shanhte shada da matsan dum n chye ai, dai hku zawn e byin ai lam ni gaw, aw, hpa majaw ta, dai hku nga yang gaw, ngai shanhte hpe lama mi bai galaw sa na re, dai gaw hpa baw i nga, shada da matsan dum hkat na, daw jau hkat na, tsawra myit madun lu u ga, ngu na, masha ni hpang de yaw ga ana hpe dat dat ai da, yaw ga ana hpe. Dai zawn e ahkying ten hta masha ni gaw gara hku bai byin mat ai i nga, n-gun ja ai ni gaw machyi makaw byin yang, n-gun kya ai ni hpe gawn shangun ai da, atin adama gawn shangun ai ma ja. Shanhte mai wa jang gaw, kaga machyi masha ni hpe n kawan ai, n karum ai, kaga machyi ai ni gaw da, matsan ai ni gaw, tsawra myit hpe n lu la na, grau na yaw ga ana kap ai ni gaw e shanhte n kam shani na, tsan tsan gaw nga mat ai nga yang, tsawra myit mung hpang gara, myit kaji garen ai lam ni hte, dai hku bai byin mat ai da. Dai shaloi gaw da, Karai Kasang gaw shanhte hpe e sa yu na she da, ndai mungkan hpe e ngai hpan tawn da na shinggyim masha hpe hpan ai gaw shut sai ngu na, dai ahkying ten kaw na Karai Kasang gaw kau tawn da ai da. Shanhte hpe shingdu kayin kau mat ai da. Dai lam gaw mawmwi rai nga ai. Rai timung, anhte dai ni, dai mawmwi zawn e mabyin masa lam ni gaw, kaja wa teng sha anhte a mungkan kata kaw e byin nga ai, ngu ai hpe mung mu lu na re. Masha gaw n hkru ai hpan amyu myu hte lam amyu myu hta sak hkrung nga pra ai ni rai taw nga ai. Kaji ten Chyum laika 12 ahkying ten hta langai bai myit dum ai re, dai gaw hpa baw i nga, masha amyu hpan law law a lam hpe e shadan shaleng da shaloi, anhte shinggyim masha ni gaw n hkru ai lam hta du sat de bung ai hku na sak hkrung ai ni re da. Nambat langai gaw wa re da. Wa gaw yubak hkumpup nawng kaw sha, masat shabat kaw sha pyaw chye ai wa gaw, anhte shinggyim masha ni a matu wa hte bung ai ni gaw, yubak mara ngu ai hkumpup nawng kata kaw na n kam pru ai hku na sak hkrung ai ni da. Bainam hte bung ai shinggyim masha ni nga ai da, rikawp tara n nga ai, kam ai hku i, shi ra ai hku sak hkrung ai ni, sharaw hte bung ai shinggyim masha ni da, hpya sha na, jahkrit sha na, dang sha na, dai zawn sha myit ai ni hpe tsun ai. Tawkawk hte bung ai shinggyim masha ni mung nga ai. Dai gaw hpa baw i nga, tinang maga de sha mahkyu la, tinang maga lu na matu sha shakut ai, dai hku re da. Tinang akyu a matu sha madung dat ai ni le i, tinang magam bungli grau na, tinang a uhpung uhpawng, tinang a jinghku ni a matu sha akyu tam na, tinggyeng myit ni law ai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a kata kaw e sape kaja byin tai na matu grai yak la ai lam ni anhte mu ai re. Dai ni anhte Chyum laika de bai yu ga nga yang gaw, sape kaja Madu Yesu Hkristu a kasi anhte mu lu na re. Nambat langai hku na sape kaja Madu Yesu a kasi. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkum shan dagraw ai yaw shaza lam pandung gaw hpa rai ta nga yang, nambat langai gaw, mungkan ga na masha ni lawt wa lu na matu re da. Mungkan ga na masha ni lawt wa lu na matu re da. Nambat lahkawng gaw, masha ni hpe tengman ai lam de woi wa lu na matu daw jau ai re ngu na, ndai lam lahkawng hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu hku na kawsi hpang gara hkrum ai ni hte rau, machyi makaw ana hkya, myi n mu na n na, manggang kap ai, hkum kasing si ai, nat shung ai, sai htaw machyi ai, ndai lam ni hpe e shi daw jau let shamai sai ya lam ni, shi hku na sape kaja hku na, shi a kasi gaw dai gaw mu lu ai. Madu Yesu a tsawra myit hta e garan ginhka ai, myi man lata ai lam ni n nga ai sha, masha shingwang a shinggan hta kabai da hkrum ai ni a matu, myit mada shara bai lu na matu, tsawra ai, tsawra myit hte e daw jau ai. N tara ai hku manawm masham, jeyang adup zingri ai lam ni shi hta hkrum sha ai rai timung, tengman ai lam a matu mara gwi gwi tsap let daw jau lai ma wa sai re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a Wenyi a marang e shi atsam hpring hpring hte e daw jau lai ma wa sai, ngu ai hpe e, dai ni Chyum laika kata hta anhte hpe e shi hpaw hpyen dan da sai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, sape kaja gaw Chyoi pra Wenyi n-gun hpring lu ai wa rai na matu grai ahkyak ai re. Dai gaw Madu a hkye la ai magam bungli hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang ai hte, myit malai majing lu la nna, tinang a wudang tinang hpai let, ngai ngu ai hpe kau da lu ai wa, dai hte seng nna, Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 2 hta tsun da ai i, masha a man e tinang lam san pra nga ai Yehowa chyawm gaw wenyi hpe shen yu nga ai, ngu tsun da ai. Dai ni daw jau kaja, sape kaja tai lu na matu, anhte a wenyi hpe shen yu wa gaw Karai Kasang rai nga ai. Dinghpring ai hta hkawm sa ai wa gaw wenyi dagraw lu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte nambat masum hku na gaw, daw jau let sape kaja tai ai wa gaw, Karai Kasang a mungga hpaji byeng ya hpring ai hte madat mara ai wa rai ra na re. Karai Kasang a mungga tsun da ai lam ni hpe myit shang sha ai wa, myit shang sha ai ni tai na matu ma, grai ahkyak ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 17 kaw na 22 lapran na lam hpe yu dat ai shaloi gaw, gaja wa Karai Kasang a mungga kata gaw anhte myit shang sha na yu ai shaloi, yubak mara hpe koi ai, myit masin hpe hkang ai, myit nem ai, mungga hkan shatup ai, Yehowa hta shamyit shanat ai, ga ngwi ga pyaw lam shalaw ya ai wa, asak hka hpawk lu ai asak hkrung lam hpe hkam la na daw jau lu ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw daw jau kaja tai na ni a myit masin gaw, kraw lawang gaw, Karai Kasang a mungga hpring ai masha wa a matu mara asak hka hpawk lu hkra nan, chyeju jaw ya lu ai, karum shingtau ya lu ai, shalan shabran ya lu ai, n-gun atsam jaw ya lu ai wa tai na matu ma, dai lam ni gaw anhte hta ra ai atsam marai, arawn alai ni rai nga ai hpe, mungga gaw anhte hpe hpaw hpyen dan nga ai. Dai lam ni mahkra hpe e hkan nang hkra byin tai lu na matu, daw jau lu ai lam a npawt gaw madung gaw, tsawra myit rai nga ai. Anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai, shi hpan tawn da ai mungkan hpe tsawra ai, shi hpan tawn da ai shinggyim masha nga yawng dang hta, asak hkrung nga pra ai ni hpe tsawra ai tsawra myit gaw, dai ni anhte tatup magam bungli hku na daw jau ai maga de n-gun jaw ai, n-gun hku na anhte hpe e shabyin ya lam gaw dai tsawra myit rai nga ai. Tsawra myit a hkang shapraw ai lam hku na, hkrang shala kumla gaw anhte a tatup magam bungli daw jau ai lam ni rai nga ai. Manang wa hpe tsawra ai hte e, daw jau ai lam hta, Karai Kasang a tsawra myit hte e, san seng chyoi pra ai myit masin ni hte, anhte karum shingtau, matsan dum la na lam, dai lam rai nga ai. Dai ni na mungkan anhte shingwang gaw, tsawra myit hpe hpang gara nga ai lam ni, law law a nsen gaw, anhte grup yin hta e, ngoi pru nga ahkying ten re. Tinang nta htingra sum ai ni, dai ni tam dai ni sha, lu na sha na, pu na hpun na hpang gara ai ni, tinang asak shinglum na matu shara tam mu ai ni, ru yat jam jau hkrum ai ni, ngwipyaw ai lam hpe e n lu la ai ni, anhte a grup yin shingwang nsen ni gaw, anhte hpe e sape kaja tai let daw jau na matu, anhte hpe dai nsen ni gaw shadum nga ai re. Dai ni anhte nang ngai hkam la lu ai chyeju ni hte tinang lu ai lam ni hta daw jau lu na matu shakut ra na ahkying ten rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Dai gaw nye a ga masum rai li ai, nga na matsun da ai hte maren, anhte kamsham ai kashu sha ni gaw, jet ai sape shara kaw e, tsawra myit hpring hpring sup sup hte e, daw jau na, mungkan hpe e, ngwipyaw ai lam hte woi wa lu ai ni tai sa wa ga, dai gaw Karai Kasang myit ra ai lam rai ma li ai, ngu na mungga ndaram mi htawn tsun let n-gun.